Konta ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na bo programa di tur djasabra mainta. Programa di cultura, di historia tambe. E ta un programa di naturalesa, Beku. Oyentenan y televidentenan cu ta spera e yegada di djasabra, nos ta awe mainta. Nos hendenan den Zuid ei feliz djasabra boso tur. Anto Boneiru. Te Playa Grandi nos ta pasa bai, despues nos ta bula frontera, nos ta bai leu fetera pa nos hendenan na tera friu ku ta warda beku, beku ta ei. Feliz djasabra boso tur, huntu ku mi den studio tur djasabra, ma ainda Boris ta ei, Boris Moru, Chon Moru bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos invitado. Boris, tur kos ta bon? Awe ora m'a spièrta den madrugada i m'a sinti manera awa ta kai. M'a bira kontento asina ki bira di banda, pone mi klechi riba mi kurpa, sigui drumi un tiki mas. Mi ainda m'a lanta, mi tin sigur ku m'a lanta haña tera muhá, ta baha stòf ku nos ta haña tur dia ei. Anto mi ta spera ku e sigui kai trankil, rustig, asina ki p'e drenta tera trankil sin molestiá niun hende. Un saludo di mi tambe pa henter Boneiru, principalmente caminda Boneiru su curason ta bati Antriol. Anto despues manera Buis a bula frontera mi tambe bula su tras. Nos ta mira, nos ta manda cumindamento pa tur nos televidente y oyentenan cu ta scucha nos. Awe lo tin un djasabado tambe hopi interesante. Pasobra e tópiko ku nos tin awe ta un tópiko ku ta interesá hopi hende, i pa mi bisa tur hende. Pero promé ku esei mi ta kere deseá famia di Ramon Donato, mi primu, hopi forsa e dianan aki. Pasobra no ta e dia di entiero aki so tin hopi doló, pero e dolónan ta bini Despues tambe keda basta dia. Anto Nonato ta un primo di mi ku den pasado a yega e laga mi bisa loger serka nos. So e tempunan ei ainda nan ta bin Kòrsou pa trabou, nan ta keda serka famianan. Anto asina mi ta tin e e ya e okashonnan ku kaminda mi por a mira nan komo kasi mi ruman huntu ku nos den kas. Tambe awe ta dia di Olimpiada pa grandinan. Mi ta desea e grupo, e team ku nos ta ku nos ta den, ku awe nos no por tuma parti di dje di motibu di entiero. Nos ta afó, pero mi ta kere ku nan tin forsa sufisiente pa logra éksito Manera nos a plania. Un pa tur e grandinan mi ta no di mi e team di mi so pero di tur hende ku a ta ku ta participa hopi exito. Mañan Dios ke tambe mi por bisa ku ta di tata no. Tambe ta ta Boris a keda wak mi manera ku ke man di eso si bèrdat ta bini. Mañan Dios ke ta di tata. Kòrda trata e tatanan bon, duna nan nan kariño ku nan mester. Ami ta haña kariño di mas tin ora, tin bia e kariño ta sali di mas serka mi tambe, pero mi ta mi ta mi ta deseá tur tatanan éksito mañan Dios ke, pasa un dia plasentero serka nan ser kerinan. Sí, sí Chon, asina e dia di tata mi tambe ta uni mi mes ku pa kondoler e famia Teodora. Ya, bo menshoná ku mañan ta dia di tata. Nèt riba un dia asina aki, un dia promé ku dia di tata, yunan ta ta dera nan tata. Ta un kos duru. Nos tur a pasa den e parti di pèrdemento di mayornan, pero niun hende no ke pèrdè bo ser kerí. Pero ta asina e siklo di bida ta, ku nos a bin i nos ta bai. Segun tempu ta pasa, nos tin bai kustumbrá ku E hende no ta ei mas, anto varios bia bo sinti lo pasa riba dje ora bo tin algu ku bo ta kòrda ku bo ta tin mester hende semper ta seka dje bo ta bai pa sierto kos. Anto pero bida tin ku sigui. Kondoleer anto forsa pa sigui padilanti den bida. Hoy mainta nos tin un invitado hunto cu nos, anto mi ke bay laga e invitado mes introduci su mes. Ta un persona cu ami conoce hopi hopi bon, lo mi bisa ta dicon despues. Invitado moro bon dia, bon bini den Beco. Bon dia. Ami ta Ilse Escobar Anthony, anto Mi ta maestra di skol preparatorio penshoná for 2009. Mi haña invitashon pa bin den Beku, mi ta haña hopi great. Mi tin 54 aña bibá na Kòrsou. Mi a bai Kòrsou ku 17 aña bai studia pa maestra di skol preparatorio i ora mi a slag mi a bin bèk Boneiru 1970 mi a traha 1970, 1971, despues ku 22 aña mi a kasa. Mi a kasa bai biba Bonei, na Kòrsou fe di mi a keda biba einan. Mi mama ku tata, bon por ku tur kos mi ta ruman di Ubaldo, ruman mas chikitu, anto mi mama ta Abelina Anthony, anto mi tata ta Juan Anthony. Nos ta sinku ruman, kuater ruman muhé, un ruman hòmber. Ok. E ruman hòmber ai sigur lo ta hopi mal mal verwend. La nan hulandes malkriá. E ta e prens di famia. Dos ruman muhé mas grandi ku mi, dos ruman muhé mas chikitu ku mi. Ah, ok. Hopi hende pa laba tayó, keme kos, tampoko nunka mi yega i hasi. Drenta bo, drenta bo kama saka sapatonan bari. Sí, sí Ilse, bo a menshoná ku bo bai, bo a kaba skol akinan, skol básiko, despues bo bai Kòrsou. E tera kòrá ku abo a lanta den, pasobra ta muchu tera kòrá bo ta. Kon, kiko, ki memoria bo tin dje desei? Bo sa manera awoki nan manera mi ta bisa na un edat respetá, semper mi pensamentonan ta bai bèk den e tera kòrá di añanan sinkuenta. Ta un tera kòrá dushi, trankil, tiki hende ta biba den tera kòrá. Nos ta ta, nos ta tin diferente bisiña si, pero no bisiña pegá pegá di otro, si. Anto mi ta kòrda ku ta ku sinku aña mi bai skol, mi men kleuterschool, ma yo, nos ku dici bewaarskool Bewaarskool. Ma yora basta, so mi ta kere bai skol. Pero despues nunka mi gusta skol si mi por gaña. Ta p'esei ora ku mi a bira jufrou di skol ku muchanan ta yora mi ta komprondé nan. Pero e tera kòrda dje tempu ta pa mi pa un mucha sinku aña ku hopi fantasia tabata dushi den kura. Nos ta tin porko, galiña, patu, kachó. Mi a lanta den naturalesa i semper mi a gusta. Nos ta tin buriku tambe. Buriku? Nos ta tin un buriku, si. Machu, machu. Si, nos ta tin un buriku na kas, anto e e buriku ei ta ora ku nos sa bai kunuku, anto pasobra nos tata ta nabegá, ta nos mama ta dirigí e asuntu ei, mai ta Prepara e buriku pa nos bai kunuku òf bai pos bai saka awa. Anto tur eseinan ta ta rekuerdo mi ta kere Ilse ta ta por por kòrda eseinan tambe. Pali tamarein. Pali tamarein ta buraki klei. Si. Awor awe mi ta papia ku Rinchi mi ta bis'é ku Tempu ku mi ta mucha mi ta taña buraki kila e masha hundu grandi, e pali tamarindo asina grandi. Poco aña despues ku mi ta para dilanti mi di, bueno, ta dje grandi ei tò. Pero tabata un, mi a konta tambe ku e tempunan ku awaseru kai, buraki kila e yena. Ta peligroso. Ta peligroso, no sa tin maki bai nan, pero bo ta para mira kon e patonan ta drif riba e awa, pato blanku masha bunita mes, hopi bunita. Ta recuerdonan y fantasianan cu mucha ta crea na e momento. So mi mi ta acorda tempo nos a bay boarschool ta cu cinco aña. Ta manera ta un lijm, manera un bison ke ta tin pega entre abo cu bo mama, no? Ta dificil pa kita e momento pa bo bay, no? Pero ta realidad asina mester ta tambe, eigenlijk. Pasobra bo ta logra di cero te cinco aña bo desaroyo na bo mester ta tin. Mi ta kòrda ku ántes nos ta bai laba paña na Pos Nobo. Pos Nobo. Awor ku mi a punta unda Pos Nobo ta luga, Pos Nobo no ta eta den kura di. Pos Nobo sera den kura di aeropuerto. Ta nos sakando di kas bai Pos Nobo. Si. Bai saka nos mayornan, nos mama. I hopi otro hende di tera kora hende muhernan ta bai pos nan ta laba nan pañanan laga nan seka i nan mes kabes nan bai kas kuné. Pero bo esnan a puntra ta dikon nan yama e pos nobo por ta ta un pos ku di ultimo ku nan a konstatá. Si no mi sa e den e programa Herencia ku bo a kombersá ku nos mama el a konta kon ora ku nan a lanta Kon nan tambe hañ'é, no e manera ku nos a ke hañ'é ku un boká kaba, nan hañ'é manera un kueba ku un hende ta baha un tiki saka awa pasa pa otro. Anto despues e tempu nan a traha e kos un dje, despues nan a pone molina riba dje, despues ta tin un pòmp einan. Ke men nos el a desaroyá hopi, anto ku desaroyo tambe a pone ku aeropuerto mester a sigui krese pa nan mester hasi e pista mas largu. Na kue luga e sera tur kos den waya ku pos nobo ku pos otro kosnan ku ta tin ei banda nan nan sera nan den e kurani. Danki Dios ku tin potret mi tin potretnan ku mai mes ta saka potret to nos tres nos tres ruman muhe sinta riba e un rand to un rand di e pos anto tin bo ta mira barankanan e ta ègt un. Un kos bunito, un rekuerdo masha bunito bo tin. Danki Dios di potret. Sí, sí, sí. Bo tin hopi potret tambe ku no ami ta kòrda nos a tin chikí para ku kachó ku yeko pero ku nei tur a bai pèrdí. Debí ku ta bai bai fe Boneiru bin bèk kon nan ta desparesé. Awor kon kon kiko den tempu pa bai studia Pa un juffrouw school. Semper mi a konta e kos, nunka mi ta bon den rekenen. Antes mi ta ke un estudio ku mi tin nada di hasi ku sifra. So mi a sufri na skol, for e lagere skol mi no ta por rekenen, mi no ta kon, mi ta hasié. Ora mi a bai mula ta pio ku wiskunde ku algebra tur dia mi ta tin un stress na skol. Ke men ora kuminsá yega momento pa skohe un un lugar pa un direkshon. Mi a sinta pensa, mi ta kiko mi ta bay siña? Anto mi ta kore juffrouw Van de Put, di ku mi, di kon mi ta bay siña kleuterlijster? Daar heb je alleen rekenen, een beetje zingen voor nodig. Mi di, kla, bay mi ta bay. Mi aki yega Kòrsou, ata nos ku metodiek, didaktiek, kemiko, staatsinrichting, un rei di kos. Pero danki Dios no ta tin rekenen si aden. Pero mi por gaya mi a pasa kasi tres aña na Kòrsou hopi dushi na opleiding kleuterlijster. Mi a ser rekonosí ku hopi hende. Mi a keda ku bon rekuerdo te ainda. Anto ya mi a traha 32 aña na Sint Joseph Kleuterschool na Kòrsou. Ma fe ora ku bo ta hoben aki na nos ta kuminsa papia di e tera kòrá kaminda nos ta biba banda di Pali Tamarijn te pariba. Despues ku aña 57 ku e kas ku nos tata a traha a kaba ku nos a muda djeinan bin biba poko mas mas serka playa laga nos bisa si nos ta te pariba ya. Anto einan ora bo ta abo ku Rinchi, nos ruman esun ku ta nèt promé ku bo, ku boso dos, anto nos ruman mayó tambe a bira jefrou di skol. Korekto. Nos ta biba n'e kas ei, anto bo sta bai skol huntu kuné tòg? Si, si, pero Chechi no ta ta ora, Chechi ta na Hulanda. E ta na Hulanda, e ta studiando. Ora ku el a bai Hulanda mi ta tin kuater aña, ora ku el a keda ocho aña. Si te mi ta tin kuenta di mucha ta bin vakansi Kòrsou. Ora ku el a bin bèk mi ta tin diesdos aña anto ya ta un hende nobo ta tapa mi. Pero pa nos tur no. Pa nos tur. Pero ami ku Rinchi ta hopi será huntu pero e ta kere ku nos ta ocho so mai ta kose mai ta kose shimis pa mi ku ne mesun kos. Pero nos a bai skol huntu nos a bai milo huntu kaba milo huntu despues ami ta makina bai sinta den kantor. Mi ta muchu mi mester a move. Sè, Dorinchi bai traha na Madurus Bank rond sa slag, anto amo bai Kòrsou. Hopi dushi. Den e e temporada ei, bo ta bo ta kòrda kiko kiko ta tin ora nos a bin pasobra nos a muda di Pali Tamarén ku Buraki Klei ku nos a bin den otro área e ora ei. Sí, einan ta ta un mondi ku mi ta bisa un mondi enkantá pa mi. Mucha ku hopi fantasia mi ta gusta kana den mondi. Nan ta bisa mi ta tin mucha homber. Awor ku mi konta mi nietu ku mi ta subi pali kamari sinta lesa buki, komportá. Pero mi no sa piki kamari, piki beshi. Anto semper mai nan ta tin kabritu, mi ta gusta bestia. Ta laga mainta, manera djasabra si nan laga kabritunan bai mondi. Atardi mi ta kome bleki mainshi pa mi sagudi e bleki bai buska nan te kaminda nan ta pasa tanki bai einan pa mi kana ke bleki bin ku nan hinka nan den kura buta blachi mata pa nan kome awa limpi anto esaki ta duru tin be e kabritunan ora bo mishi ke yu su rabo nan ta nenga e yu anto sa kria nan duna nan boter paden se yama meki hunga ku nan. Ora meki krese anda mata meki no kere ku kome ami ta por. Mi ta por ate ainda mi ta kome karni kabritu. Mi pai tampoco. Pai tampoco? No. No, e ta kria kos na kunuku tambe. Ku e siman ku nan bisa no e siman aki tin ku tira un bestia abou. E no bive den kamer mes pasobra e ke mira hende ka bin mata e kabritu of e karnei mes. E no ta kome karni. Ya, esei ta kada hende, no? Eso e nesesidat ku tin. Ta kunuku tabata presta pa pa saka kuminda, no? Ami tambe ta yu mas chikitu, m'a mira tur e kon esei sosodé. I ta huntu ku kiko mi tata hasi, mi ruman grandinan hasi, mi ta huntu ku nan. Ku awa na pos riba buriku i mainta trempan bo ta pasa den serena kai bo ta pasa den e ramanan i bai pariba no bo ta keda tur muha di serena. Ta asina ei bo ta lanta ku hopi kreashon laga nos e kreatividat ta yuda bo hasi hopi kos no pasobra bo ta lanta ku e bestianan galiña ku tur mi ta sinta opserva te ainda Mi ta sinta observa te hasta vruminga, con e vruminga por ta haci tal cos. Si, si, si. E cos ei a yuda mi ora cu mi mi mes dor ora mi a traha cuminsa traha no ta tin hopi buki na papiamentu. Anto segun rima mi mes a cuminsa traha rima cu cuenta cortico. Anto e cosnan cu mi ta acorda di antes, di porco, di cacho, di cabrito, di tur e mi a traha tur na rima. Si, tur ta yuda. Masha hopi mes, hopi dushi. Bo tin un na ori? Rima pa mi eso si. Mi tin hopi awe mi ainda tin bisa mi tin e buki por añi. A mi wak uno. No, mi hopi mi riba. No ta nada la ke mas despues e ta E ta trendo un djis aki. Si. Si tocante di e e camino nos ta biba manera nos ta bisa Ora ku a kuminsá ku e tur e desaroyo di e área, pasobra awor ke ku bo para na kas di nos mama i wak den direkshon e kaminda bo ta bisa ku bo sa bai kana i bon bo bon bo pasa nun kaminda dje banda nan. Tin asina tantu edifisio a bin einan ke men e mondi ku ta tin pali kamari, pali hoba, pali kiko, kos den mondi. N ta hay mas. No, n ta hay mas. Mene tanki, tanki te placi awe den, den, den Tera Cora. Si. Mi ta gusta bay cana enan. Caminda practicamente nos tur cu ta mucha den Tera Cora, ta bay aynan nos ta siña landa. Aunke mai ta ta prohibi mucho, mi ta maki bay den den awe nan. Ami ta bay tog, mi ta drenta den, pero mi un be mi pia aki pega den lodo, a spanta. Pero tabata un. Ta tin Saí Martin. Sí, sí. Sali einan ta caminda cu e hotel ta no. Sí, henter e área ei. Tur einan ta acá no. Henter e área ei. Caminda tur awa cu yobe ta einan. Sí. E awa nan ta bay para. Sí. Anto pa nos e ta un un área masha masha sagrado. Pero desaroyo a pone cu despues a cuminsa cu proyecto pa traha hotel. Sí. Proyecto a fracasa, e cos a kedo, nan ta sta yama un monster di Salí Martin. Sí, sí. E cos a keda para pa hopi añanan, despues otro desaroyadornan a bini a sigui cu un proyecto, nan a bay traha otro cos. Awendia tin cantidad di hotel den e area ey. Sí, mi mesun por a kere. E desaroyo otro, si bo bisa un hende e caminda cu nos tur, cu boso, cu ami, nos tur a cana pa bay school. Ayera, coriendo den auto, mi sinti mi mira di cas, cada banda di caminda fe ora mi a sali fe playa of mi cay, te ora mi yega cas. In cas. Ta moni ta ta tur dos banda di caminda ora nos a bay school. Sí. Nos ta bay na pia. Sí. Ante desaroyo ku bo ta haña debí bo ta den e situashon ei, bo ta haña bo ta inventá hopi kos. Sí. Pa koe hunga. Pasobra mi meta tra te kone pone ku mi meta traha mi garoshi nan mi konan pa mi hunga kuné. Anto mi ta kòrda nos a bin Boneiru tin bia ya mi por konta konta ora ki ku ta despues dos aña despues tres aña ora mi ta akinan por ta pa un trimestre asina pa bolbe bai bèk. Ora mi ta bai bek mi ta skonde mi koe yunga nan. Anto ki koe yunga boys ta resto di motor di auto konan bieu konan mi ta usa pa stone wall konan asina mi ta hunga ku nan pero mi ta dek nan mi ta hinka nan den un hoek di kas pa trae kas keriendo ku ei nan ta safe no ke di wende drenta ta mira poko koe nan ta mishi ku nan ta koe bieu ke men komo mucha bo mente di mucha ta traha asina Creativo. ta traha creativo asina. Nos ta traha popchi boter. Popchi boter, nos e boter berde nei, limonada no? Si. Anto ora ku pai manda paki, e ta e pakinan ta mara tin bia ku hilo di kabuya di seda òf kabuya ku un maron. Mira aki nos ta kòrta e kabuya nei, drecha nan, laba nan, traha kabei pa popchi masha bunita. Si. Ta hopi kos ta hasi no. Hungamentu di mama ku yu ku kon nan ta bisa. Otro kos. Hungamentu di mama ku yu so pero nan ta menshoná tata den e kos. No. No tin tata. E wega yama mama ku yu. Si. Anto e kosnan ta kosnan asina pret awor na grandi bo ta bisa caramba mi bo ta mira mucha. Hasi tipi wega na e mas. Traha bolo di awa ku lodo. Si. Kushiná bo e palu masha dushi mes. Si, mi ta mas chikí mi ruman mayor na ei, Felipe na ei, ku mi ruman muhénan, nan ta traha kas. Ami ta chikí mi por kana den dje. Anto nan ta nan ta bende pan. Anto e pan ta e e koko buriku ta ta produsí. Sí, sí, sí. Pan de kipashi. Nos ta usa esei kabritu. Anto Bonchi, bonchi. Sorry ku nan hasi kreatividat, no? Sí. Pero tòg sano, no? Sí. Sí. Hoben ku ya ku poko. Recurso. Sí, tòg bo ta bo ta pasa kontentu. Awor, ora ku a yega ora ku bo a kaba skol. Na unda? Aki? Sí, aki, aki na Boneiru. Mi ta tin diesshete aña. Diesshete aña. Ku bo a disidí ku awor ki. Ta bai Kòrsou. Bo ta bai biba serka nana mi ruman. Un mundu nobo e ta ta awor ei. Mira aki. Paso ta kompletamente diferente fe tera kòrá bo bai kaminda bo bai awor ei. Pasobra ta un mes promé mi a bai Kòrsou, mi a bai operá mandel ku shete aña, despues nunka mas mi bai. Anto e dia mi a bai, mi a yega Kòrsou, mi ta kòrda skol ta kuminsá tempu di sèptèmber, mi a bai kabamentu di ougùstus ku mi mester a kumpra kosnan pa skol. Mira aki mi wowo ta gewoon bira di tantu outo, hende den punda, masha drùk mes. Pero ta dushi. Kua bario a bai? Mi a bai, nan ta na kwartier e tempu ei. Pero dor ku nan ta biba na un kaya te patras den kwartier, anto ora ku mi baha for skol, for e bus na Schottegatweg, mi tin ku kana ku pia bai te atras. Anto desèmber Ora ku solo ta baha tempran, mi ta yega por ta skol ta kaba seis ora, mi ta yega skòt mitá di shete. Anto den skurito bo tin ku kana bai te ariba. Anto ora Danny kasá di mi ruman di no, e ta peligroso pa mucha muhé no ta kana su so den kwartier asina, el a buska otro kas. Anto nos a biba na Mundo Nobo, un kas ariba ku abou. Esei ta otro historia, pero ta mas mihó mas seka. Sí, sí. Bo a adaptá bo na e situashon? Sí, ai sí. Mi ta, mi ta moeilijk, mi ta haci vervelend bani. I Mundo Nobo ta ta un lugá hopi serka otro banda ke esei nan ke men mas serka tur kos no. Aunke tin mem ta kana na pia fei fei Pietermaai bai Mundo Nobo pasobra nos a haña semper bus nos a kumpra ke men kumpra popcorn ku kola enton ni semper paga bus. Nos ta kana fei Mundo fei Pietermaai te Mundo Nobo pero. Hopi dushi. Si, tempunan e ta bon. Kòrsou ta bon tambe, dushi tempu, no? Bo tabata haña tur sort di kos ku bo ta tin mester. Ja. Anto hendenan komprensivo pa otro, no? Hendenan, hende, tantu hende grandi ku bo komo mucha mes tabata otro karakter. Si. Ku bo por kompara ku awendia. Por ta nos ta nos ta nos ta exagera por ta siempre nos ta pensa. Idealisa e tempu tambe por ta. Ya bo ta esey. Si, esey tambe por. Si, so mi mes a lanta den otro banda tambe. Anto mi ta kòrda ora mi bin Boneiru ke tabata vakansi un luna i algu vakansi grandi bai bek. Mi ta den lugarnan masha straño mes, mi hanchi nan, mi ta biba den, mi ta den smal haltu. Bo tin ku kuminsá kustumá. Kustumá, si. Así. Pensei den bida. Awo, ora ku des bo bo yega Kòrsou, bo stablesá, stablesé na Kòrsou, bo adaptá, bo a kustumá, bo a kuminsá bai skol. E e e añanan ei, kon a bai? Kasi tres aña, pasobra dos aña i dies luna. Ta dushi pasobra mi no sa biba ori na mundu nobo, mi se Bo a koe bus. konosé e hendenan? Sí, mi a keda ku hopi amistat. Di tantu e muchanan di skol ku bisiñanan na Mundu Nobo, si abo ta keda den kontakto ku nan. Anto, ya, mi a pasa e do e tres aña, kasi tres añanan trankil. No mi keda sinta nunka, skol ta bai bon, di mes di ratu ratu mi ta hasi ferfelu, pero ari den klas, pero a bai hopi bon. Pero kon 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 bo a pasa e parti di Di e papiamentu ku nos ta papia, e papiamentu di Boneiru aki, kon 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 nan a risibí bo? Ora mi a yega, si, ami ta wende ku yen bèrgwensa si. Anto ora mi a yega di mes ta ami, ami ku Bertha Matos, segun mi tabata ku mak na kòfi, awa ki ta today, nos ta di Boneiru. Manera mi a papia harimentu, anto ta hasi chèchi di bo. Mi a kambia mi style di papia mi solo, pasobra mi ta gusta val òp manera mi ta bisa. Anto un kos mas, ami ta un hende. Semper mi ta tin problema ku mi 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 estatura muchu haltu. Ora mi yega na mi tambe tin mucha muhé di mas largu. Den klas. Bo te koe ta molestia mi pero ya bo ta adapta. Un awa ki ta hende unda ku mi yega e tambe ta su mas grandi atrobe. Anto despues despues tempu nan ta buska e nan pa bira mes kiko ta mester ta haltu elegante haltu. Si. Na e parti di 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 esta mi ta kere sa komo komo por a deal ku e e kos paso un palabra bo papia tur hende sa di Boneiru bo ta bo ta papia diferente si si nos nos aki tambe pasa den e e tipikos den e parti e añanan ku nos tambe mester ta añanan pa lokenan ku nos ta bai pa studia anto mi ta kòrda un kos ku. M'a bai Kòrsou un bia, na na basta grandi kaba, pero m'a fèrf atardi na kas ku fèrf di zeta, anto m'a shusha mi slòf, e fèrf a spat riba mi pia tambe. Anto mainta ora m'a laba kurpa mi bai Kòrsou, sa ora m'a den baño m'a ripará ku mi pia ta shushi fèrf, anto habon ku awa no ta kita fèrf di zeta. Ai mi di tòg, mi bisti mea, ya, kensa. M'a bisti mi mes m'a bai Kòrsou. Pero ora mi ta na Kòrsou, biniendo Boneiru bèk, m'a kòrda ku m'a shusha e slòf. Mi di, mi ke kumpra un slòf. Bai kuné. Sí. M'a bai na un lugá di un hindú ei, m'a drenta mi e slòf. M'a puna ku slòf, e mucha muhé puntra mi, ki size? Mi di, esun e mas grandi ku juffrouw tin. Ki size? Na, mi mei a bon bisti si e. E di pa mi pas e slòf. Mi te ainda ainda mi e kos no dal den mi ku mi tin ku mi pia ta shushi fèrf no. Ma pas e slòf e ta manda un tiki asina chikitu. E mucha muhé di ku mi meneer kita mi anto e pia ta bai mas dilanti pa e slòf. Ori ku ke kita mi Ma mi di no, ami gusta e slòfnan ku nan, i e di no, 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 kita mei, anto meneer su pia ta bai mas dilanti. Mi di, pero ami ta haña ke ta bon asina ki papiando ku e meneer hindu ku ta na kaha ta warda ora pa e kobra mi, e mes a yega esaki di meneer, meneer, kita mei, meneer, kita mei. Si meneer kita mei pia ta bai mas dilanti, mi di no, e slòf ta bon. No, pero si meneer kita mei pia ta bai mas dilanti, kita mei, meneer, kita mei. Mi di, kuantu bai e slòf aki? E di, ta mi di awe mi ta paga. Mi paga mi a sali bai ora mi ta bai mi a bisa eh si mi a kita mi mes nan mira pia shi verf di mes bo ta papia nan ta tende bo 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 accent nan a bisa bo ya no por ta ke Kòrsou sin laba su kurpa pero ya ta un poko bo por a skapa di dje unda ku bo papia tur hende sa di unda bo ta. Un ta hasi espectáculo di beori. Ya. Pero bida ta asina. Den tur cos cu hende ta hasi tin tin bia bo ta pero si bo pasa over di e situacion ei. Ta cla. Sí. Bo ta mustra ken bo ta. Sí, sí, sí. Tienda tu hende por deal ku tipo di situashon asina. Pero tabata tambe ku na na skol nan ta no boneriano nan so nan tabata tenta nan ta tenta rubiano tambe Sí. ku holó. Sí, holó sí. Anto hendenan di di Boki Samí tambe nan ta hasi chachi nan hende di banda abou. Por eso nan ta tenta tambe. Ke men dice ki den mi bisendario ku mi sa tende. Pero ya, eseinan tin bia ta kosnan pret. Sí. Bo ta basa so bo tambe, mi tambe ta tenta nan bek. Ah, wel. Mi tambe di, mi tambe di hopi kos di nan mi por a tenta nan. Pues, ta kosnan, desaroyo ku ta hasi bo duru tambe. Pasobra tin hende, manera Ilse ta bisa, bo tin, bo ta tin un tiki bèrgwensa di hasi tal kos, pero eseinan laga nos bisa nan ta ondergrond bo di e forma ei. Korekto. Asina ei. Awor, Ilse, bo a bo a studia, bo a kuminsá traha, pero bo a bin traha na Boneiru. Sí, un aña i mei. Aki nan bo a kuminsá ku bo karera Di kiko? Di di juffrouw skol. Sí, sí. Pasobra na Kòrsou bo no traha e ora ei promé, ora No, bo no, kaba no. studia. Ora mi a Kaba kaba, studia, mi a bin bin mesora. Boneiru, Sí. bin traha. Mi a traha un aña i mei na Orquídea Kleuterschool. Sir Finch tabata kabes di skol e tempu. Dudi tambe ta traha einan, Dudi de Palm. Sí, anto Finch ta Davelaar, no? Davelaar, sí. Orquídea, ta donde esei ta keda? Na playa, tras di einan, awor ke ta Sint Bernardus School, mas mi ta komprendé ta algu di di dòkter ta. Ah, patras, patras di e skol ei ta? Sí. Ei ta. Bo sa Banda ta kaminda unda? tin e crèche awor aki Mazzarello? Ei tras ta, sí. Awel, bon ta Bernardus ei tras ta tòg? Awor aki ainda. Sí, sí, Antes mi ta sa. Bernardus ta den kaya dilanti. Sí. Awor ke ta patras ei. Sí. Awel, na e kleuter, einan a bai kleuter e bewaarschool tambe, despues nan a kita e bewaarschool, nan a traha e skol nobo ei. Einan a traha hopi dushi tambe un aña i mei. Anto despues un aña i mei na december 71 mi a kasa. Oh. Mi a kasa ku. Kon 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 bo konosé bo kasá? Hende ku bo kasa kuné? Mi a skibi un buki orí dje. Bo a skibi un buki? Ta kier bo buki bo a skibi? Bisa mi mi por. Anto kon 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 bo konosé? Paso abo a kaba studia bo bin Boneiru, abo su ta konosé òf ta na Kòrsou? Sí, ta na Kòrsou. Na Kòrsou mi a konosé paso ku wak mi ta biba na Mundu Nobo serka nana mi ruman. Anto nos ta tin poko prima na kwartier. Anto nan ta kuater ruman muhé, anto ora ku nan tin fiesta nan bisa mi dumi serka nan nos ta bai fiesta na buurtcentrum Groot Kwartier. De einan mi a konosé Boy. Asina. Nan tambe ta biba den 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 Amstad no? Ken? Boy ta biba den Amstad si. Anto despues un aña i mei ku bo bai Kòrsou mi ta bo ta kasa. Mi ta kòrda ma konosé bo na seis ocho setenta kuma slag bin Boneiru e tambe bin ku mi. Ke men nos a balia den e wowo despues mi sa bin Kòrsou bèk pa sigui traha anto. Ya di mes e verliefdheid ta asina erg ku bo no por soporta anto Caramba. Manera un novela. Nos a casa anto i mi por gaña mi ta tin nos a biba diesinku aña huntu diesinku aña dushi. Di mes ta tin nan ups and downs pero anto e titulo bisa mi mi importa un un palabra ku mi ta tin masha miedu di dje. So ora bai bisa mi, mi sa mi por e ta esun ku por ta ku mi no ke pe hasi, mi bisa bo por tok e ta hasié. Bo ni ke men kosnan straño anto. Pero e ta un bon hende, hopi bon hende. Escobar. Escobar. Si. Mi mi ta kòrda ku mi tambe a biba un tempu serka boso. Si. Ora mi ta na Kòrsou, promé ku mi a kasa, mi a biba un tempu serka boso na. Jaro, Onimoweg. Na Jaro, si. Onimoweg, si. Si, ayanan no ta leu fe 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 Punda, pero kaminda ku mi tin ku kaminda mi ta traha. Si. Tin bia esa baha mi na awa sai. Anto mi ta sea krusa krusa ku brug òf ku boto, mi a yega mi a yega trabou. Anto nos a bira bon amigo tambe no, bon sua. Dor cu nos dos ta gusta fotografia. Si, ta saca hopi portret, hopi portret. Nos ta gusta fotografia, el a, el a, bo ta corda e donkere kamer. Donkere kamer, si, mi mester ayuda e laba portret. Si, nos ta saca laba e, e ta laba portret, e ta haci su cosnan ayi. Anyway, anto nos amistad ta bay den cuen di deporte, nos ta bay riba dam. Ami ta sa kama ta hunga dam asina bon. Sí. Ami ta masha hunga doi dam, pero mi mi sa kon pa schuif e piedranan. Loke mi ta gana mi, mi di no, mi tin buska un manera. Mi a bai un bugando, mi a kumpra un buki dam. Sinta studia e kos ei. Anto un dia mi di ku Nel, mi ta bai hunga wega i dam di buki ku bo. Loke amo gana mi, amo. Amo gana mi tur mi wega i buki ku bo. Anto e pusa amo ta gusta tenta, e ta keda hari pasobra ke mi ano ku buki dam ku El a bo gana bo kasi tòg. bo gana tòg. Dus un hende masha pret nos por nos por bisa. Nos ta masha bon amigo di otro, anto ora cu lo bin Boneiru un biaha, cu mi di cu ne, anto awor aki nos ta bay regla e asunto den ping-pong awor. Eso si. Loke ami no sa camo ta grau cu den ping-pong ta tamo ta campeon cu Campeon cu ne, mi no sa no. Mi di cu ne ban Buurcentrum. Nos ta bay Buurcentrum y recorda mi hunga ping-pong camo lo bati mi atrobe, mi di no. Si. Pero. Bo a stablesé na Kòrsou? Sí. Bo a kasa? Bo a haña yu? Sí, mi tin dos yu, Daphne ku Jurgen, 49 ku 46 aña. I bueno, e bida tabata, komo ta bisa, manera mi ta kòrda bo mi ta traha, boy ta traha, muchanan mester bai skol, mi henter ta un kore kore pa muchanan ke lanta, muchanan ta asegurá pa bai skol. Pero. Si es dispensa ese tin oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, bon dia, feliz djasabra. Bon dia. Igualmente. Ah, un un djasabra manda un bien horkan den den kapital aki. Si no. Ah, mi ke bai riba Tera Kora. Ku awor ku mi tene ilis ku papia di Tera Kora. Awor ke awor awor ke Tera Kora di awor ke no ta Tera Kora mas. Si bo ke sinti bo den Tera Kora bo tin bai direkshon di Palta Mariana. Ora bo ta yebando bo ta sinti bo den tera kora. Den donde ki si bo no ta sinti bo den den tera kora mas. Entonces ya oke un tiene un tiene di di tera kora mes mas tampoco. Tur tur e e a bai. Anto e di dos ku Elise ta kòrda e kokadanan ku ya e nira tabata traha. E e e kokadanan koló tin skur. Oke nan ta kokada ku koló koló pero e ta traha e ril kokada. Es una un color manera color color di té asina color sa. Color marron. E tempo ei tabata hopi ya. Mane mi ta bisa si bo ke sinti bo di tera kora bai na Palta Maren. Einan te ainda bo ta sinti bo un tiki den tera kora. Pero den do na ki si no mas. No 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 no. Ok, pasa bon dia. Si, danki. Dia dia. Dia promé di ougùstus, ora ku hendenan bin pa Dia di Tera Kòrá, nan lo nan lo mira òf sinti loke ku Jeffrey ta ta deskribí ei. Pasobra di mes dia promé di ougùstus ta Dia di Tera Kòrá, anto ta den e área ei e lo tin hende ta bin na gran kantidat, anto nan nan lo nota loke ku e ta bisa aki. Pero ya bo mes a desaroyo a pone ku. Ora ku nos ta lanta den e tera kòrá ku nos a kuminsá waba deskribí ei, nos ta konosé tur hende ku ta tin den tera kòrá. I tur hende ta konosé nos tambe. Ora ku bo hasi un kos, bo tin wak masha bon kon bo ta hasié, pasobra bo sa ku si bo faya, e notisia ta yega bo kas promé ku bo mester yega kas, pasobra ta tin asuntu di kontròl sosial, bo mester ta masha kuidadoso. Ami mes ora mi ta hunga ku mi amigunan na Palta Marijn, semper tin pida pida kos ku mucha mucha huntu nan ta hasi tur kos ku kos, anto semper ku mai puntra mi a bisa ami no, ami no, mi no, pero bo tambe ta huntu ku nan, bo ta bisa abo no, i tur otro muchanan ku ta huntu ku mi ora nan mama puntra nan tur lo bisa ku nan, si. Ta p'esei ya bo mester tin masha kuidou. Pero e tempu ei ora nos a lanta, mi ta kòrda tempu ku nos wela a hasi ochenta aña, mi kier sa ku ta tin fiesta. Ta un papelito asina ku nan ta skirbi laga nos pasa na kas di tur hende e koe pa invitá pa fiesta di mama su ochenta aña. Mi ta kòrda esei, si. Mi a nase di. Ta hopi tempu pasá, si. Anto bo ta kanta pasa na tur e kasnan ku e papel ei, pasobra bo ta konosé tur hende. Anto, pero segun aña ta bai, aña ta bai, hende ta muri, hende nobo ta bin, e lugá ta krese, ta bin otro desaroyo. Un dado momento bo tambe ta bai fe den área ei, bo ta bai un poko mas leu. Ami mes, ora ku mi a kasa, mi a bai biba, tur mi añanan por bisa ta den Nikiboko mi a biba. Mi a biba den Nikiboko, mi a bai traha na Kòrsou, bolbe bin bèk, bolbe buska kas den Nikiboko, bai te Hulanda bin bèk, bolbe biba den Nikiboko, asina ei. Anto bo ta keda hopi tempu ku por ta ora bo yega bo mes bo bisa, huh, ta ki ora nan a traha esaki? Bo ta bin haña tin sa tantu desaroyo ku ya tin bia bo ta bisa ta bon, pero tin kos ku bo ta bisa ta duel bo ku e no ta ei mas manera e tabata. Esei mi ta sinti awor ku mi kore den tera kòrda pasobra e kosnan ku mi ta kòrda nan ta ei mas. No. Anto. Ayera mes nos ta papia di e cancion di Rincon Cas di Barra Batí cu Lodo. Sí, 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 Bo ta corda? sí, sí. E texto, kico e texto ta bisa tocante di e loke nan cu ta tin e temponan aya, anto ta pakico a basha tur abou. Well, sí. Por a wara sikiera un di nan, anto manera e manera mi ta mira e cas cu nos a lanta den e cas di nos wela. Cas di mama, sí. Cas di barra batí cu Daki lodo, Palimaenshi. cu su daki Palimaenshi, cu un parti di cos, cura. Yen di Yatu. Yatu yen di sente bibu. Si, si tambe. Awor ka wante, ka wante di pare maishi la pa deche dak tampoco. Si. Pero awor bo papia con di fiesta no. Mi ta acorda con antes tempo cu ta tin ricibimentu, tin ricibimentu anto nos ta bin pasa cuminda, bo ta bin cas cu paki bolo. Pero un cos mi acorda cu antes no ta tin gana di duna limonada, bo ta haña bo kelki cu biña. Mucha biña di roba, cinzano, y a fuma fuma. Anis. Pero tata dianan masha dushi anto mi ta acorda nos ricibimento tambe di mi cu Rinchi a ricibi hunto. Anto nos a bay misa. Bin cas, si mi tin nan pasobra nan mester bini den buki ku ta sigui aki. Anto nos ta tin nos nan traha talmo si. Mester mester drecha talmo dòrna kas ku slinger anto mai ke tika ta traha kos masha bon mes. Si oyente, mor bon dia. Aha, ta mes un biaha mas atrobe aki. Awor mi ta tene inicio di papia asunto di ricibimentu, mi ta corda. Ora ku tin risibimentu di dia di mes nos ta haña kachu na kas aki si, mai ta haña kachu na kas, anto nos ta sali dies or. Ora ora ku misa kau nos ta misa kau nos sali dies or anto e e saki ples di la e tempu e tempu ta tin lashi e saki ples largu nei. Nos ta yena e bin kada saku bai kuné. Pasa na tur e kas nei, e kas no ta invitá nos a drenta tòg, mèrdia pasa kome. Ya, na, na, nan sa ku ta yu, yu chata ku tio nos ta òf primo na yu Helmer ku Gladys nos ta drenta kas, kome na e kas i sigui. A di tempu den e tempu ta e bolo tambe, ta hopi bai un bolo, un bolo fini, bai na e nan ta kòrta entero bai na kòrta e bolo. Bo ta e te bon bolo, bo tin e parti bolo bo ta e buns, cookie, en e keme bolo pretu, bolo di manteka, pers. Paki bolo formal bo daña. Letter. Yega nos a yega seis ora e e saki di lashi de yen yen di di e paki bolo. Masha hopi bolo mes nos ta yega as kuné. Pero agora aki ya kos a kambia. Si, mesi Baña bolo. un stechi un stechi bolo fini. Baña nan ta kòrta na dir pero nan kòrta bolo. E mesi bolo nan a bira mas chikitu p'esei. Ma tin kuen di mesi bolo man ta bisa. Mesi bolo ta Tiene ku ta hasi esei ainda, si. Ya mi ta papia di e saki presi di larshe, ta e pan, e pan larshe nei. Yene ku bolo bin kas ku neuro. Bo bo ta kòrda ku mai ta kumpra buki di Tuyuchi? Si. Mi ta lesa tur e bukinan, muchu chiki mi ta lesa tur e bukinan. Anto ku e detective Tom Richardson. Si. Si. Mi tin un e buki ei na kas. Si. Si. Lo mi tin gana di lesa pa mi wak ku manera e tempu mi ta haña masha span pero awor ku mi sa kon mi ta haña awor. Tuyuchi. Tuyuchi si. Mi kier sa un di nan ku mi mester por tin na kas ta yama e yu di mi ensueño. Si. Su ensueño un kos asina. Dale un skinop. Si si. Kita skinop. Si no te te koko nan bisti awor. Mi ta kere einan, ta somente mi ta mai tambe ta lesa, einan e e base awor bo ta ku mi ta mi ta gusta lesa. Gusta lesa. Enton ora mi ta di nuebe aña mi ta kòrda mi a bai Sir Hermenegildo kabes di skol di Sint Bernardo skol a pidi mi bin yuda e kaft buki. Enton ora mi a kaba kaft buki ku mi ta bai kas mi a haña un buki, ai no ta kòrda e nòmber, Als twee druppeltjes water. Mi di ke mi a lesa e buki te kebr'é. E kibr'é masha dushi pero despues di einan mi a kuminsá lesa tur loke mi haña mi ta lesa. Bai bibliotek lesa buki. Abo ta bin ku Arends Oog kas. Mi ta lesa tur. Anto ya asina mi ta kere asina mi a lanta mi yunan tambe ku ora ku nan ta chikitu tur anochi prome ku drumi mester konta kuenta resa pa bai drumi bai biblioteka bai boekhandel kumpra buki. Sí, ta asina e temponan bo ta daña oki ku tap tur. Ah sí, mi ta gusta. Mi ta kaba lesa muchu lie, sí. Sí, anto pero ami ta pasa bai dos tres dia lesando. Sí. Engel bewaarder tambe. Sí, Bristol tambe ta tin un Arturo ku Arturito. Sí, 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 sí. Pero Bristol ta bini ainda? Sí, e ta ainda, pero den otro ko, bo buska den dje, den otro historia den dje, sí. Sí, tin otro kos. Arturo ku Arturito. Sí. Kuifje. Sí, Kuifje ku Suske en Wiske. Mucha. Awor, den Bristol bo mes sa ku ei dena ta tin yen kos, informashon. Sí, sí, sí. Valioso, bon. Di tempu, over di tempu. Di luna, tur e koni. Di temporada mes bo pisca. Sí. Mi ta kòrda pai mes. Pai ta tuze? Esa usa. Sí, esa sa, ta bisa no, ta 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 den ta bai pisca. Pisca na boca ta moli, no. Nombre di hende, nombre di hende. Sí, e santu meimei. Sí, sí, sí. Ami mes ta di Bristol mi ta. Sí. Sí. Di Bristol, anto ta ide nan ta saca nan e santunan pa bo. Korekto. Anto. Mi sa cuanto usa hende, pero mi ta kere usa pa saca nomber. No, awor aki yo si bo mira e nombernan, combinacion Contra mi, mi ta traha na school. Bo nan ta skibi nan di Bristol, bo skibi nan. Bo mester por lora bo lenga bon, pasobra tin poco nomber trabahoso pa bo pronuncia. Si, si. Pasobra ta combinacion por ta di nomber di. Dos nomber, si. Dos nomber, anto tin bia enta. Ta tur mierda bai. Si, anto ami ta haña tin bia duele pasobra bo ta plaka un cos asina di bo mucha, e mucha tin bai den bida cu Corecto. E ta bai Nan ta bin kòre ku i. molester cu. Pero ya, si tin bia cu nan mes un por un por lesa e nomber of pronunci'e, nan ta yam'e Junior of Chichi of kiko. Buis. Sí, nan mes poco ne. Nan ta yam'e Junior, Junior of kiko. Sí. Pero, pero ta cosnan real, no? Sí. E asunto di di Bristol cu tur eseinan. Pasobra e nan ta tene cuenta tambe cu loke ke ta pronostica, no? Temporada di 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 haci of con bisa di planta. Corta cabey. Corta cabey. Tur e Ta cosnan cu nan ta nan ta tene cuenta cune pasobra e ta hopi in. Si mama e tene cuenta di cuarto menguante nunca mi ta si si. Si. Temporada bo mester corta drecha cabey a pela. Si, awor ese dus lanta den tera kora bai Kòrsou bai studia despues kaba studia bin bek bin traha bai Kòrsou kasa establesé na Kòrsou biba 54 aña bo tin biba na Kòrsou kaba awor ke bo ta na Boneiru pero otro dia ne ku regularidat tòg vakansi bo ta den Boneiru Mai konosé bo yunan? Pai Danki konosé Dios. tur dos? Pai a konosé Jurgen baby. E aña ku Jurgen nanse pai a muri. Si, Jurgen ta kòrd'é di mes. E tin intenshon di bin biba na Boneiru bai? Ma e pregunta bo sa mi ta mi ta pensando. Ya, mi ta kòrda un Landia ku nos ruman esun nèt promé ku mi ku nos ta yama Nana. Nana, si. Ami ku bo ta yam'é Nana. E ta tin tereno. Na Boneiru, nèt dilanti di kas di nos mama ei, nan ta tin tereno. Anto mi ku ne sa kòmbersá hopi bia. Anto nos a yei papia over di e tereno ei. Dado momento nos a bai ku e kas, e diamu bo ta unda ta haña bida pa bin traha kas na Boneiru. E ke men di tantu aña ku tin bibá na Kòrsou. Ta unda ta haña bida pa bin traha biba na Boneiru. Dus, bo a stablesé e lugar a bira bo lugar di biba. Bo bai Kòrsou, bo a forma bo bida, bo tin bo a kasa. Amistadesnan. Sí. Pero bo bo deskart'é, pasobra mi mes a biba 57 aña na Kòrsou. Sí? Enta kuantu aña bo tin awor akinan? Akinan mi tin diestres aña ta bai biba na augustus, sí. 2012 mi a bin bèk. Pero. Ya, cada ken tin tin su posibilidadnan y su intencionnan, pero. Ami a pensa, ami a pensa semper ku lo mi tin gana di bin biba bek na Boneiru. So mi ta pa, mi a pasa asina dushi na Boneiru e ratonan mi ta bin Boneiru. Ki ora e temponan ku mi ta por a bini di mi mes, ki ora mi a un chèns un weekend largu mi ta na Boneiru. Sea, sea ta ku barku, ku kon ke sea mi ta mi ta bin pasa mas un par di dia. Nos a keda mante, mantené tambe ora mi a kasa. Nos ta kada dos aña nos ta bin Vakantie. Boneiru. Nos yu ta kaba nase tin un luna, yu mayor ta tin un luna bieu asina nos a trese Boneiru bin konosé su welanan keseinan. Ke men di esei a keda, danki Dios, mi kasá tambe, mi kasá su su mama tambe ta di Boneiru. Ah ya. Entonces esei a pone tambe ku Nos a disidí bini. Bin biba. Anto nos ta haña Boneiru hopi dushi pa biba, trankil kos, pero ultimo tempunan a kambia. Ya tur kos ta kambia. Lamentablemente el a kambia, kuminsá kambia. Hopi ferfelu, pero pero ainda ta lat por tene na. Por wanta brek. Wanta brek un tiki. Awor Ilse. E parti di bo infansia, Boneiru, ku tur loke nan ku bo a deskribí te awor aki, a yega un kaminda ku bibando na Kòrsou, bo ta gusta lesa fe Boneiru, fe na Boneiru bo ta mucha ku fe bo ta mucha bo a kustumá lesa hopi. Skonde lesa pa mi hasi trabou. Sí. Anto awendia bo ta un eskritor. Sí. Kon kon bin ba ba ki ora ba ba zwaai drenta den e kaya ei? Bo sa semper mi ta gusta skibi tambe, vooral na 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 Mulo ora bo kuminsá traha opstel, ai skibi mi ta skibi bai, si bo stòp mi ta sigui. Anto despues di mes bo ta skibi bo ta warda nan, anto ta yega un momento ku ey mi tin basta ku mi por mi por publiká nan, en teoria asina a kuminsá. Pero ta dushi ta foral si bo haña hende ku bisa si si m'a bai kurso di di skibi kuenta kòrtiku, di skibi poesia, di skibi teater. Anto ya awor aki tur dia kasi mi ta riba computer skibi. Kuantu kuantu buki bo bo. Sinku total. Sinku. Sinku si. Bo kòrda e titulonan? Si e promé tabata kuenta kòrtiku pa mucha e tempu ainda mi ta tin 2004 mi a kuma kuminsá. Anto e otro ta rima pa mucha. E di tres ta Mickey. Esaki ta un un makaku un amiga di mi ta tin. Nan ta tene den kouchi, e ta yama Titi. Amo yama Mickey. Pero un makaku ku ora ke sali spanta tur hende. Un makaku mansu pero bo mira ami mes mira un makaku mi tin miedu di dje. Ami ta konta ku e makaku ta sali spanta ouchi. Drenta den kura i Jul kome su mango. Anyway, masha pret mes. Anto e kantika ku ta bai huntu kuné, m'a komponé, anto mi yu muhé Dafna kant'é. Esei tin un CD huntu kuné. Anto e di tres ta esaki. Ora ku Boy a muri, el a muri despues di diesinku aña nos ta kasá, el a un hersenbloeding muri. Bo ta mira Hopi duru. Bo ta mira. Bo ta kaba eso. Anto e buki m'a cuminsa m'a scribi e ora cu m'a conoce na Bruxelles un groot kwartier te momento cu el a muri. Anto tur e cosnan vervelend cu e ta haci, chistosonan cu e ta haci, so semper m'a bisa el a nace den un schrikkeljaar riba bintinuebe di februari. Semper m'a bisa esey bo cabeza no ta bon. Un hende masha e cosnan di mas straño cu bo ta ta inventa pa haci, spanta hende pero masha pret mes. Anto e ultimo capitulo caminda cu el a bira malu plotseling na cas cu mi, mi por a scribié. Despues binti aña mi a scribi e capitulo ei. Anto e ora ei m'a sinti cu ya, m'a sinti cu ya awor mi por sigui. So m'a keda pega gewoon binti aña. I den esun lesa spanta e Esaki ta hari. bo ultimo buki, no? Si. Esaki tambe pasobra na 2014 mi tin un buki kla kla ku over di Boneiru. Foi ora ku mi a saka, unda mi tin bire? Si, ora mi a saka mi ta tin un buki kla traha esun di Boneiru foi ora ku mi ta tin sinku aña. Te ora mi a tin diesshete aña. Completo cla ma hibe un camina cu nan por sponsor. Nan a bisa mi no, nan por sa ke pasobra cu hopi hende ta bay lese. Digo nan Boneiru tur hende bay lese pasobra ta over Boneiru dan mi ta kere e hendenan ta interesa ta e cos a kibra mi cu dies aña mi a keda sin saca buki. Anto 2014 mi di no, 2024 mi kimen mi a saca esaki ta un buki cu semper mi a skibi cuenta bay les bay. Bo ta opdracht pa skibi kuenta di nan, ma saka mi kesa 20. M'a haña osea ke un bundel m'a skibi buki anto m'a haña bon kontesta di dje, nan a gusta nan. Anto ultimamente bo a bo a bira ku bo ta duna presentashon tambe na e kaminda tin sierto evento. Si, Kon esei a kuminsá tambe? Esei tambe mi tabata gusta, mi gusta konta kuenta pa hende. Anto ultimo dan ki mi ta riba Facebook hopi mi ta mira hopi chiste ta pasa. Mi ta haña nan pret, mi ta kuminsá ma nota nan. Awor ki mi tin doshen chiste skibí. Te riba mai riba inteligencia artificial bo ta pidi nan nan duna un cuenta di un chiste di un un suegra. Bo ta hañ'é skibié bo ta hañ'é na ingles di vertal'é skibié. Anto mi ta kòrda kon e kos a kuminsá na an m'a bai Provista mi tin un amiga ta trae nan anto mi ta bis'é ku mi ta gusta konta chiste e di dje nos tin show bo por bin mi konta chiste. Ta un grupo chikitu. M'a bai mira ki hendenan a grita hari mi dijo, oh, es ta bon anto. Despues m'a bai upa. Upa tambe invita mi, m'a konta. Ainan tambe nan a gusta. Anto e dia grandi ku bo bisa ku m'a kuminsá ègt kos serio tabata mi ta den un grupo di literatura, un fundashon Arte Eskrita. Anto m'a haña un ocho chiste mi mester a konta. Mi ta tin miedu. Pasobra nos a bai den PUFC, ta un sala grandi. Ora ku mi a subi riba e stage ku mi a wak tur hendenan ta wak mi, yo ta ken a manda mi? Mi ta ringa di kore bai. Pero ora mi a konta e prome chiste ku sala a grita hari mi di ya, ta. Tur e chistenan hende a hari gosa manda, ta mi ta yega kas nan ta manda chiste pa mi, nan a saka video. Despues di dia ta manera den un draaimolen mi a drenta. Un boka ta bisa otro, ah, e shòki ta konta chiste. Asina mi haña invitashon serka un eks alumno iha di mi na Bonaire, Mazarella Jansen, ya bo konosé. Anto mi a bin konta chiste na show di Moederdag luna pasá. Tremendo. Bai bon. Ke men, bai bon. Awor aki mes ora mi bai mi tin un show dia 28. Ok, bai bon. Hende por bira riku kontando chiste? Ami no. Mi ta pidi un jo un un bijdrage chikitu pero no bira riku. No ta bira riku. Ni skibimento di buki mi kesa mi ta bira riku. Of mi ta un bestseller. Ilse tin un chiste pa nos awoki. Ma verwachti ku Ami pensa. Paso Mi tin asina tantu. Ma konta esaki kaba na radio, no no? No por ta nos no tende. Abo tende? No. Ah, mi tin, no, mi ta konta otro, mi ta konta otro. Un doño di trabou a puntra su empleado, Bo ta kere den bida despues morto? Empleado di, No, no tin prueba. No hende ka muri no a bin bek pa konta nada. E doño di trabou di, Awel, awe si tin prueba. E tio di bo ka muri, ku bo pidi liber ayera bo bai su entiero ta warda bo den mi kantor. Sí. Mi tin un di Beibel tambe na Beibel si un mucha homber di esei ta prome ku nan m'a konta na PUFC mi ta ki esei m'a haña e di anochi riba video fe Hulanda hende mand'é. Ku nan a grab'é. Si un mucha hòmber di diesocho aña kaba haña su reibeweis, mesora el a kuminsá puntra su tata ki dia tata ta kumpra un outo p'e. El a di kuné, Oké, wak pa bo hisa bo puntonan na skol, lesa tur dia den Beibel, anto kòrta bo kabei, esei ta muchu largu. E yu a bai di akuerdo. Despues seis siman e tata di, Ey, m'a mira ku bo a hisa bo puntonan na skol, Bo ta lesa tur dia den Beibel, pero mi ta haña jammer ku bo no a kòrta kabei. Dikon? E di tata sa, studiando Beibel mi a haña sa ku Moises, Juan Boutista, ku tur hende nei, tur ta tin kabei largu. Mi ta mira pakiko ami mester kòrta mi kabei. E tata di kuné, Bo a lesa si ku tur ta na pia, no? Corre auto. Ilse, nos tempo a yega. Mi ta gradeci bo inmensamente cu bo a acepta toch pa bin den programa pa Ave Mainta. Ta yama bo danki. John. Sí, mi tambe ta agradesí anto mas aun ku nos a kab'é ku dos chiste ke men di sigui ta kosnan ku hopi hende gusta. Awe Hopi sí. hende ta konta chiste, manera nos konosé na Luna Yen. Sí. Anto chiste ta hasi tene bo kontento. Sí, mi ta gusta hari, mi ta gusta, mi no gusta hende serio no. Masha danki Ilse, anto Danki. éxito ku sobra Danki, bukinan ku danki. tin ku sali. Sigur, sigur. I pa tur tata? Sí. Pabien tatanan, mi tin un poesia pa nan pa dia di tata mañana mi ta bot'é riba Facebook. Danki Ilse. Oyente esaki ta be ku p'e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.